Imao sam borilačke sportove da bi me ostavili ljudi na miru. Zato što ja nikad nisam bio to što me javnost nekako predstavljala kao, znaš, kao pičkica, mamin, sin. To je onda neko uzme dobaci nešto, da, da. Te uzme dođi, flašu. Pa, kapiraš? I onda ceo život tako i rekao, brate, ili ću da odem ovim putem, ako, ako ide, znaš kako ide, kako stariš, prvo na ruke i posle kupiš pištolj, te bra. I iskompleksiran si, znaš, nisi sisa, nisi ništa, te bra, tu te ljudi ne poštuju iz čista mira, brate, ni te ko zna, ni ništa, razumeš? Da, da. I onda sam se zgadio sam sebi, postaješ nekako mali čovek u smislu egoista postaneš, znaš, i onda vidio Miljana Rovčanin, kad sam ga vidio, brate, zver, brate. Rekao, ajem, i vi ste tu nešto sprdeli, brate, ja vidim lika, rekao, lik, može da me odlomi, brate. A nije, znaš, nije mi selo nekako da tu stoji čovjek, da, brate, ja mu ne mogu apsolutno ništa. Rekao, kada treniraš ti, brate, sutra? Kaže on meni, trenira dva puta dnevno, ono, ja ti tako krenem s njim svaki dan i nikad više nisam stao.